Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostıma berdim Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Dostıma berdim Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostıma berdim Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostıma men Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostıma men Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Ana, Kamshat Veneranıń húrmetine sorawlarǵa. Gúl alajaq, zawıqqa salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay esimnen, kewlimdi alajaq. Gúl alajaq, zawıqqa salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay esimnen, kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen. Ana, Paraxat inisiniń húrmetine boladı eken kelesi ánimiz. Qazaqsha ánlerimizden. Paraxat inisiniń húrmetine. Кездестік біз сол кеште тойда, дедім бірден анамай-ақ. Жүрме деген жүрекке айна, құдаша қыз молодая. Келіп шықтым ортаға қарай, құдашаға құшақ жая. Ей, қарындас, есімің қалай? Дорогая. Есімім Балқадиша емес, Балқия. Құдаша билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия, есімім Балқадиша емес, Балқия. Құдаша билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия. Балқия қыз ерні балдай, махаббатқа жүрегім бас. Бара жатыр теңеуім қалай, алма мойын қиылар тас. Сені сүйсем, Балқадишаны, сені сүйдім, Балқияжан. Сыйға тарттым мен падишаны, танцуй, мадам. Есімім Балқадиша емес, Балқия. Құдаша билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия, есімім Балқадиша емес, Балқия. Құдаша билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия. Есімім Балқадиша емес, Балқия. Құдаша билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия, есімім Балқадиша емес, Балқия. Құдаша билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия. Saw balamız. Raxmet, ortamızdı toltırıp biylegen barlıqlarıńızǵa raxmet. Aǵalar, apalar, doslar, qurbılar, jigitler, qızlar, saw bolayıq, bar bolayıq, ortamızdı ashıp alamız. Házir mına ortamızda kórshiler bar ma eken, tilek aytatın? Kórshiler bar ma? Jiyen bóleler bar ma? Olay bolsa, ortamızda Aytbay aǵamızdıń, Qanıgúldey anamızdıń ul-qızları, baldarı, kelinleri, qızları, kúyew baldarı bar, taǵı da nemereleri bar, ortamızǵa xabarlayın. Húrmetli Aytbayday aǵamız, Qanıgúldey anamızdan taraǵan ul-qızlar menen nemereler, shóbereler ortamızǵa kelesizler, bir jaqsı tilek aytıp beresizler. Al, xabarlaymız, aǵayin. Ahey! Al, bawırlar, ortaǵa! Bir qursaqtan tuwılǵan bawırlarım, qáytpese de janımnan tabılarım. Ay, saw bolamız, aǵa. Bir tuwılıp óskennen bir uyada, birge júriw joq eken saǵınǵanım. Jalǵandaǵı tiregim, qorǵandarım, bawırlarım, jaqsı eken bolǵandarıń. Murttay ushsam ómirdiń maydanında, jalǵızbın dep oylanıp tolǵanbadım. Senderdiki súy orın tórimdegi, sender menen kózlerim kúlimdedi. Quwanıshta, qayǵımda janımda bol, kóńil degen kóbelek túńilmedi. Ay, raxmet. Senderdiki súy orın tórimdegi. Qáne. Sender menen ulları, kelinleri, qızları, kúyew balları, nemereleri ortamızǵa xabarlaymız, Aytbay aǵamız, Qanıgúl anamızdan taraǵan ul-qızları. Al, toyları qutlı bolsın. Ata-anamızdıń jasları 70-ke kelipti. Allanıń bergen jasın jasasın, denleri saw bolsın, baxtıńızǵa aldımızda aman bolsın. Olay bolsa, qádirli aǵayin, házir ata-analar kóp baldarına toy jasap berip jatqan. Biraq ata-anasına toy berip jatqan ata-analar az. Sizlerge raxmet, Alla razı bolsın. Sizlerdi de osınday jasqa jetirsin. Olay bolsa, tınıshtalıp bir ádemi tilek ul-qızlarınan, aǵayin, qabıl alayıq. Құрметті қонақтар, міне, әкеміз бүгін 70 жасына толып жатыр екен. 70 жасы құтты болсын, дені сау болсын. Алдымызда анамыз екеуі тең жасап, тең қартайсын. Мына өсірген ұл-қыздарының қызығын көрсін, немерелерінің шөбере көрсін, шөпшек көрсін дегендей. Алдымызда аман-есен жүре берсін әкеміз бен шешеміз. Мына енді тойымызға келіп жатқан құда-жекжат, көршілер, ағайындар, дайылар, жиендер дегендей, келгендеріне сыйлап, бәріне рахмет. Бәрінің үйінде той болсын, жақсылық көп болсын. Келсек, осындай тойға келе бергенбіз, той көп болсын. Міне, әкемнің 70 жас мерейтойы құтты болсын. Ана менен өзі өсіріп жатырған ұл-қыздарының қызығын теңдей көрсін, алдымызда аман жүрсін, 80, 90, 100 жастан да ассын. Мына келген қонақтарға рахмет, құда-жекжат, ағайын-туыс, көрші-қолаң, жиендер, дайылар, бәріне рахмет. Сол той тойға ұлассын. Барсақ, баршаның үйіне тойға барайық. Qudayım, toylarǵa ulasın, Qudayım. Ákem, áke-sheshem aldında júr. 100 jıllıq toylarǵa bere bereyik. Mine, bárińizge raxmet. Toylar qutlı bola bersin. Aldımızda aman bolsın. Raxmet bárińizge. Toylarıńız qutlı bolsın, ákelerińizdiń. Aldımızda aman bolsın. Usı. Aldı menen ákeshimizdiń ózine 70 jas qutlı bolsın. Aldımızda aman bolsın. 100 jasay bersin. Raxmet. Al, nemerelerden bir tilek alamız. Ata, tuwǵan kúniń qutlı bolsın. Júzlerge kir. Aldımızda aman júr, shawlıq. Ata, áje. Raxmet. Tilekleriń qabıl bolsın. Alla taala da aytadı eken, kópshilik sorap jatsa, bermewge uyalamın dep. Tileklerdiń barlıǵı perishteniń qulaǵına shalınsın. Sizler baxıtlısızlar. Nege degende, sizlerdiń ata-analarıńız bar. Baytereklerińiz bar. Qádirleńizler. Qádirine jetińizler. Bir muzıkanı kótereyik, bawırlar, júremiz. Aman bolsın, tuwıslar. Bawır kerek, ómirde sırlasatın, sıylasatın, ózinshe ún qosatın. Sınaqqa da sen ushın qarsı turıp, baǵındırıp belesti qırdasatın. Bawır kerek, ómirde janǵa jaqın, tek jaqsılıq jasawǵa qabıl alasızlar. Sırtıńnan jamandasa birew seni, aldanbay sózlerinen arlanatın. Bawır degen bir álem, awıl bólek. Bawırlarsız júgiń de awır demek.